La sirène aux 1000 chants. L'océan Lysalia s'étendait à perte de vue, d'un bleu profond aux reflets d'argent. Sous ses flots calmes, un monde caché palpitait de vie, des cités de corail, des arches de coquillages et des jardins de méduses lumineuses formaient un univers féerique que seuls les courants connaissaient. C'est là que vivait Siréna, une jeune sirène au chant légendaire. Sa voix, douce comme une brise de printemps et puissante comme une vague d'équinoxe, était connue dans tout le royaume. Elle passait ses journées à explorer les grottes chantantes, ces cavernes où chaque pierre résonnait d'une note oubliée et où les anciens disaient que le monde avait appris à écouter avant de parler. Ses cheveux, longs et irisés, flottaient autour d'elle comme une brume nacrée. Sa queue, d'un verre d'eau parsemé de reflets d'étoiles, scintillait à chaque mouvement. Mais au-delà de sa beauté, c'était son regard, empli d'un rêve qu'elle seule comprenait, qui la rendait si différente, un rêve qui la poussait toujours plus près de la surface. Un soir, alors que la lumière du couchant filtrait à travers les vagues, Siréna aperçut quelque chose d'inhabituel. Une lueur chaude, vacillante, dérivait entre deux courants. Ce n'était ni une méduse, ni une étoile de mer. C'était une lanterne flottante. Intriguée, elle suivit la lumière jusqu'à un petit bateau à la dérive, abandonné, tanguant doucement. Personne à bord. Mais au milieu du bois humide et des filets de pêche endormis reposait un objet, une flûte, sculptée, gravée de runes qu'elle ne comprenait pas. Siréna la toucha, et une seule note s'en échappa, une note vibrante, presque humaine. Elle ferma les yeux et sentit une émotion monter. Mélancolie, solitude, amour. Quelqu'un, quelque part, avait perdu son chant. De retour à la cité de Lysalia, Siréna se rendit à la bibliothèque d'Écume, un lieu ancien gardé par des hippocampes sages. Parmi les parchemins en perles et les rouleaux d'algues tressées, elle découvrit une légende, le grand silence. Lorsque les cieux et les abysses cesseront de se craindre, et que les champs de l'air et de l'eau seront réunis, alors renaîtra le pont des deux mondes. Siréna resta de longues heures, méditant ces mots. Et si c'était elle? Et si son chant pouvait répondre à celui perdu, venu d'en haut? Et si la flûte était une clé? Ce soir-là, elle composa une nouvelle mélodie, la plus douce qu'elle ait jamais chantée. Elle la murmura à l'océan, qui la porta vers les étoiles. Pour retrouver le chant perdu, Siréna savait qu'elle devait consulter les jardins de Bulle, un lieu sacré, caché entre les colonnes englouties d'un ancien temple. Chaque bulle contenait une voix, un rire, un cri du passé. Piégée par les siècles, elle nagea prudemment entre les algues pendeloques et les ronces de corail, protégée par les dauphins messagers. Là, dans la clarté changeante d'un matin marin, elle toucha les bulles, une à une. Des éclats de voix d'enfants, des airs anciens, des fragments de poèmes remontèrent. Et puis, une note, identique à celle de la flûte. Elle la suivit, et la bulle s'ouvrit doucement, laissant s'échapper une chanson humaine, incomplète mais vibrante, comme une promesse. Siréna sentit son cœur s'illuminer. Débordante d'espoir, Siréna décida de faire entendre ce chant au monde. Elle convoqua les habitants de Lysalia. Poissons colorés, crustacés joyeux, baleines vénérables et sirènes aux voix d'or. Tous répondirent au présent. Ils construisirent une immense scène de coquillages et de vers marins, entourée de lucioles aquatiques. Le soir venu, Siréna s'avança. Sa voix s'éleva, portée par les courants. Les notes anciennes fusionnèrent avec sa mélodie. Le chant s'envola, traversa les vagues, grimpa les courants d'air, jusqu'à atteindre la côte d'un lointain village. Sur une falaise, un jeune garçon nommé Théo, assis dans l'herbe, leva soudain les yeux.
Sourd de naissance, il ne comprit pas le son. Mais il ressentit chaque vibration comme un frisson sur sa peau. Et pour la première fois de sa vie, il entendit avec son cœur. Les jours suivants, Sirena reçut des cadeaux étranges, des morceaux de bois sculptés, des coquillages peints, des bouteilles contenant des dessins et des symboles. C'était Théo. Il ne savait pas d'où venait la chanson, mais il répondait à sa façon. Elle lui envoya, portée par un goéland messager, une perle lumineuse. Il comprit et lui grava un petit soleil dans un coquillage qu'il déposa sur le rivage. Ainsi naquit le festival des échos. Chaque pleine lune, les enfants du village déposaient leurs créations sur la plage et la mer leur rendait des chants. Les adultes souriaient, les anciens pleuraient, la magie était revenue. Une nuit, alors que le ciel était clair et que l'eau était miroir, Sirena aperçut Théo sur la plage, jouant de sa flûte. Il ne produisait aucun son, mais elle voyait son souffle, ses gestes, son sourire. Elle ferma les yeux, et dans son rêve, elle entendit une mélodie, la sienne, jouée par lui. Le chant s'était retourné. Il vivait dans deux cœurs. Ce moment changea tout. Sirena comprit qu'on pouvait aimer, partager, vibrer, sans jamais se toucher, sans jamais se parler. Il suffisait de croire en l'écho du cœur. Sirena fut nommée gardienne des voix, ambassadrice invisible entre l'océan et les montagnes. Elle continua de composer, d'enseigner, de répondre aux appels silencieux des enfants. Théo devint l'un des plus grands artistes de la côte. Il inventa la musique invisible, une manière de peindre des partitions que l'on ressentait en les touchant. Chaque tableau racontait une émotion, un chant de mer. Un jour, une étoile filante traversa le ciel, et on entendit, dans le vent et les vagues réunies, un chant que nul n'avait composé. C'était leur chant. Ce que l'on ressent vraiment ne se perd jamais. Un chant peut traverser les océans même sans voix, et les silences les plus profonds peuvent faire naître les plus belles musiques. Bonne nuit, mes petits rêveurs.